Talalit n Sidna Ɛisa. Atan wamek i d-ilul Sidna Ɛisa. Yemma-s Meryem tella tettwaxḍeb i yiwen n wergaz ittusemman Yusef. S tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen, terfed s tadist uqbel ad teddu d tislit. Yusef, axḍib-is yellan d argaz n ṣṣwab, ur yebɣi ara ad tt-yecmet, dɣa yeqsed ad imsefraq yid-s s tuffra. Akken yettxemmim i waya, yers-d ɣur-s lmelk n Ṛebbi di targit, yenna-yas: "A Yusef, a mmi-s n Dawed, ur ttaggad ara ad tesɛuḍ Meryem d tameṭṭut-ik, axaṭer llufan yellan di tɛebbuḍt-is yusa-d s Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad tesɛuḍ aqcic, ad as-tsemmiḍ Ɛisa, axaṭer d netta ara iselken lumma si ddnubat-nsen." Ayagi akk yeḍra-d iwakken ad ittwakemmel wayen i d-yenna Sidi Ṛebbi seg imi n nnbi Icɛaya: "Atan taɛezrit ad terfed s tadist, ad tesɛu aqcic, ad ittusemmi Imanwil, yeɛni Ṛebbi yella yid-neɣ." Mi d-yuki Yusef, yexdem ayen i s-d-yenna lmelk n Sidi Ṛebbi, yeqbel Meryem ad tili d tameṭṭut-is, yewwi-tt-id ɣer wexxam-is, meɛna ur tt-innul ara almi i d-tesɛa mmi-s iwumi isemma Ɛisa.